Prière puissante de saint Benoît pour éloigner la jalousie, le mauvais œil et tout mal. L'air s'épaissit soudainement autour de moi, et je sens le poids d'un regard invisible qui pèse sur mes épaules, comme une chape de plomb fondu. Les ombres s'allongent dans les coins de la pièce et prennent des formes qui ne sont pas naturelles. Une froideur anormale s'insinue sous ma peau et cherche à glacer le sang qui coule dans mes veines. C'est le venin de la jalousie qui s'infiltre. C'est la lourdeur du mauvais œil qui tente de fermer mes paupières spirituelles. Je ressens cette oppression thoracique qui m'empêche de respirer la lumière de Dieu. Il y a des chuchotements dans le silence qui ne sont pas les miens. Des pensées intrusives viennent heurter les parois de mon crâne comme des oiseaux de nuit affolés. Je perçois la présence de ce qui ne veut pas mon bien. La malveillance rôde comme un loup affamé autour de la bergerie de mon âme. Je sens les épines de la haine d'autrui se planter dans mon aura. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom. C'est le serpent qui ondule dans les hautes herbes de mon existence. Je vois la couleur de l'envie, qui est un vert maladif et putride. Je sens l'odeur du soufre qui tente de masquer le parfum de l'encens divin. Mes membres sont lourds, comme si je marchais dans un marécage de goudron. La fatigue qui m'accable n'est pas physique, mais spirituelle. C'est l'usure causée par le frottement constant contre le mal. Je discerne les liens invisibles que l'ennemi tente de tisser autour de mes chevilles pour me faire trébucher. Chaque pas devient un effort titanesque. La joie semble s'évaporer comme de l'eau sur une pierre brûlante. L'ennemi est là et il observe. Il calcule. Il attend la faille dans mon armure. Mais je ne suis pas seul dans cette obscurité grandissante. Je refuse de céder à la panique qui monte. Je refuse de laisser la peur paralyser mes réflexes de guerrier. Je rassemble mes forces intérieures. Je sens mon cœur battre la chamade, non par effroi, mais par anticipation du combat. Je prends conscience de la menace pour mieux la détruire. Je nomme ce qui m'attaque pour mieux le bannir. Jalousie, je te vois. Mauvais œil, je te sens. Maléfice, je te démasque. Tu n'es qu'une ombre qui tente d'imiter la nuit. Tu n'es qu'un bruit qui tente d'imiter le tonnerre. Je me dresse maintenant au milieu de la tempête. Je lève la tête vers le ciel qui semble fermé. J'ouvre ma bouche pour laisser sortir le cri de ma délivrance. Ce n'est pas une plainte, c'est un rugissement. Seigneur Dieu, entends ma voix qui déchire le voile du silence. Je crie vers les montagnes éternelles. Je crie vers les abysses de la miséricorde. Mon âme hurle ton nom. Je demande l'assistance immédiate et totale. Je ne demande pas un répit, je demande une victoire. Je ne demande pas une trêve, je demande l'extermination du mal qui me cerne. Viens à mon aide, car les eaux montent jusqu'à ma gorge. Viens, car les flèches de l'ennemi sifflent à mes oreilles. Je suis ton enfant, et je réclame mon héritage de protection. Je convoque la puissance des cieux. Je tire sur la corde de la cloche divine pour sonner le tocsin. Que ma prière soit comme une fusée éclairante dans la nuit noire.
qu'elle perce les nuages de la méchanceté humaine. Je n'ai que ma foi comme bouclier et ma parole comme épée, mais cela suffit. Je sens l'énergie monter en moi. C'est l'adrénaline de la foi. C'est le feu de l'esprit qui commence à crépiter. Je ne me tairai pas tant que la réponse ne sera pas descendue. Je frappe aux portes du paradis avec les poings de ma volonté. Ouvrez-vous, portes éternelles. Laissez passer la justice. J'appelle celui qui a vaincu le poison. J'appelle le patriarche des moines. J'appelle la terreur des démons. Saint Benoît, Père très saint, entends mon appel. Sors de ta grotte de Subiaco. Sors de la gloire du mont Cassin. Viens avec ta robe noire, comme la nuit qui absorbe le mal. Viens avec ton visage buriné par la prière et le jeûne. Je sens la terre trembler sous l'impact de tes pas. Tu arrives et l'air change de densité. Tu apportes avec toi l'odeur de la sainteté, qui est comme celle du pain frais et du vin vieux. Je vois ta silhouette se dessiner dans la lumière divine. Tu tiens ton bâton de patriarche, ce bois dur qui a frappé le rocher. Tu tiens ta règle qui a ordonné le chaos de l'Occident. Les démons reculent déjà, car ils connaissent ton odeur. Ils se souviennent de tes victoires passées. Ils savent que tu ne négocies pas. Tu es le briseur d'idoles. Tu es le destructeur des bois sacrés païens. Tu es celui qui a fait éclater la coupe empoisonnée par le simple signe de la croix. Saint Benoît, dresse-toi devant moi comme un mur infranchissable. Sois la forteresse dans laquelle je me réfugie. Je vois maintenant l'arme que tu me tends. C'est la médaille sainte. C'est le bouclier rond et parfait. Je la visualise dans les moindres détails. Elle brille d'un éclat qui n'est pas de ce monde. Je vois la croix au centre, droite et fière. Je vois les lettres gravées qui brûlent comme des charbons ardents. C-S-S-M-L. Crux sacra sit mihi lux. Que la croix sainte soit ma lumière. Je vois les autres lettres qui forment le rempart. N, D, S, M, D. Non Draco, sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. C'est une déclaration de guerre gravée dans le métal. C'est une formule atomique, spirituelle. Chaque lettre est un bataillon d'anges. Chaque inscription est un coup de marteau sur la tête du serpent. Je vois le Vade Retro Satana inscrit sur le pourtour. Arrière Satan. C'est l'ordre absolu. C'est la loi martiale divine. Je tiens cette médaille dans mon esprit et elle devient brûlante. Elle est plus lourde qu'une étoile à neutrons. Elle pulse d'une énergie radioactive sainte. Elle est le point focal de toute la puissance de l'exorcisme. Elle est le miroir qui renvoie le mal à son envoyeur. Elle est le bouclier qui absorbe le choc et le convertit en lumière. Je brandis cette médaille face à la jalousie. Je la brandis face au mauvais œil. Le contact a lieu maintenant. Le choc est violent. C'est la collision entre la matière noire du mal et la lumière pure de la grâce. Il y a des étincelles spirituelles qui jaillissent.
J'entends le sifflement du mal qui brûle au contact du sacré. La jalousie hurle car elle est dévoilée. Le mauvais œil pleure des larmes de sang car il est aveuglé par l'éclat de la croix. Les chaînes se tendent jusqu'à rompre. Le poids sur ma poitrine est soulevé par une main invisible. C'est une explosion silencieuse qui repousse les ténèbres vers les coins de l'univers. La médaille agit comme un réacteur nucléaire de foi. Elle purifie l'atmosphère instantanément. Les ombres se tordent de douleur. Elles ne peuvent supporter la proximité de Saint Benoît. Le mal essaie de résister. Il s'accroche comme une tique. Il essaie de murmurer que cela ne marchera pas. Il essaie de me faire douter de ma propre prière. Il envoie des images de mes échecs passés. Il tente de me faire croire que je mérite ce malheur. C'est la contre-attaque du menteur. Le serpent se raidit et tente de mordre une dernière fois. Il injecte le poison de la culpabilité. Il serre ses anneaux autour de mon espérance. La pression augmente. Je sens la sueur perler sur mon front. Le combat devient corps à corps. C'est une lutte dans la boue spirituelle. Mais je ne lâche pas la main de Saint Benoît. Je ne détourne pas les yeux de la croix. Je renforce ma prise sur la vérité. Je sais que cette résistance est la preuve que la libération est proche. Le mal ne se débat que lorsqu'il est acculé. Je redouble d'intensité. Je convoque maintenant le sang. Non pas le mien, mais celui de l'agneau. Je convoque la lignée des saints qui ont prié avant moi. Je fais appel à mes ancêtres dans la foi. Je sens derrière moi des milliers de moines bénédictins qui chantent en grégorien. Leurs voix basses et profondes forment un tapis vibratoire qui déstabilise l'ennemi. Je suis soutenu par des siècles de prières ininterrompues. Je suis le maillon d'une chaîne incassable. Le sang du Christ coule sur cette situation. Il lave les mémoires. Il coupe les liens transgénérationnels. Si cette jalousie vient d'un héritage ancien, elle est brisée maintenant. Si ce mauvais œil a été lancé par des aïeux, il est annulé maintenant. Je plonge mes racines dans la terre sainte de l'Église. Je puise la force des martyrs. Rien ne peut résister à cette avalanche d'histoires sacrées. Le mal est un nouveau venu face à l'éternité de Dieu. Je sens maintenant la purification gagner mes sens. Mes yeux sont lavés avec le collier de la vérité. Je ne vois plus les illusions de la peur. Je vois la réalité de la victoire. Mes oreilles sont débouchées. Je n'entends plus les sifflements de la haine. J'entends le chant des anges. Ma bouche est purifiée par un charbon ardent. Je ne prononce plus de paroles de défaite. Je ne prophétise que la vie. Ma peau devient imperméable aux flèches enflammées. Je revêts l'armure de lumière. Mon odorat spirituel discerne le bien du mal. Je sens le parfum du nard et de la myrrhe. La purification pénètre plus profond. Elle entre dans mon esprit. La guerre psychologique s'arrête. Le brouillard mental se dissipe comme la brume au soleil levant. Les pensées obsessionnelles
sont tranchées nettes par le glaive de l'archange. L'anxiété qui me nouait l'estomac se dénoue. La dépression qui voulait m'engloutir est asséchée. Je retrouve la clarté. Je retrouve la logique divine. Je pense avec la pensée du Christ. La jalousie des autres ne m'atteint plus, car je sais qui je suis. Leur regard glisse sur moi comme l'eau sur les plumes du cygne. Je suis immunisé contre le poison de la comparaison. Je suis libéré de la prison du regard d'autrui. Mon esprit est une citadelle imprenable gardée par saint Benoît. Et maintenant, j'étends cette protection. Je ne prie plus seulement pour moi. Je pousse les murs de ma prière. Je l'étends aux quatre coins de ma maison. Je trace une ligne de feu autour de ma propriété. Que chaque porte soit scellée par le sang de l'agneau. Que chaque fenêtre soit gardée par une sentinelle céleste. Je bénis les fondations de ma demeure. Je bénis le toit qui nous abrite. Je chasse tout esprit de dispute de mon foyer. Je chasse tout esprit de division de ma famille. Que la jalousie ne franchisse pas le seuil de ma porte. Que le mauvais œil se crève en regardant ma maison. Je place mes enfants sous le manteau de saint Benoît. Je place mon conjoint sous l'égide de la croix. Je place mes finances, mon travail, mes projets dans le coffre-fort de la Providence. Rien de ce qui m'appartient ne sera touché. Le chien de garde de l'enfer est muselé. La zone est sécurisée. La lumière remplit chaque pièce, du grenier à la cave. Les atomes mêmes de l'air de ma maison vibrent à la fréquence de la paix. C'est le triomphe total. Je vois l'ennemi à terre. Il n'est plus qu'une poussière que le vent balaie. La tête du serpent est écrasée sous le talon de la Vierge, invoquée par Benoît. Il n'y a plus de combat, il n'y a que la victoire. Le mal a été pulvérisé. Il a été renvoyé dans les ténèbres extérieures. La coupe de poison est brisée en 1000 morceaux. Le corbeau a emporté le pain empoisonné loin d'ici. Je me tiens debout sur le champ de bataille, intact. Je suis plus fort qu'avant. J'ai traversé le feu et je n'ai pas brûlé. J'ai traversé les eaux et je ne me suis pas noyé. La gloire de Dieu resplendit sur les ruines de mes ennemis. C'est une victoire écrasante, définitive, sans appel. Le décret divin a été exécuté. La sentence est tombée. Je suis libre. Totalement, absolument, irrémédiablement libre. Et maintenant, le calme revient. C'est le silence après la tempête. Mais c'est un silence habité. C'est la plénitude. Mon cœur ralentit son rythme pour s'accorder au battement de l'univers. Je respire à plein poumon l'air de la liberté. Je rends grâce. Merci Seigneur pour ta puissance. Merci Saint Benoît pour ton intercession musclée. Merci Ange Gardien pour votre vigilance. Je scelle cette prière dans le béton de la foi. Je la scelle avec le signe de la croix. Rien ne pourra défaire ce qui vient d'être fait.
La protection est active. Le bouclier est en place. La lumière est allumée et elle ne s'éteindra plus. Je suis enveloppé dans la paix du Christ. Pax. C'est le mot de saint Benoît. Pax. Que la paix soit mon rempart. Pax. Que la paix soit ma force. Je marche maintenant dans la lumière, sans peur, sans doute, sans chaîne. Tout est accompli. Tout est nettoyé. Tout est béni. Amen, Amen, Amen. C'est une structure d'acier spirituel qui vient d'être érigée autour de moi, et je sens sa solidité jusque dans la moelle de mes os. Je ne m'arrête pas de prier, car la vigilance est la mère de la sûreté. Je continue de creuser les fondations de cette forteresse. Je descends plus bas, là où les racines de l'âme touchent le mystère de la création. Je demande à saint Benoît de surveiller les portes de mon subconscient, là où les rêves se forment, là où les peurs archaïques se cachent. Que même mon sommeil soit une liturgie de protection. Que mes rêves soient lavés de toute influence néfaste. Si le mauvais œil tente de m'atteindre pendant que je dors, qu'il trouve une épée flamboyante à l'entrée de mon esprit onirique. Je demande que la jalousie qui a pu être projetée sur moi se transforme en bénédiction pour ceux qui l'ont envoyée, afin de neutraliser le cycle de la haine. Que leur feu se change en eau. Que leur amertume se change en miel, non pour eux, mais pour que le projectile qui m'était destiné devienne inoffensif comme un pétale de rose. Je visualise la médaille de saint Benoît devenir immense, grande comme un soleil, et se placer au zénith de ma vie. Elle rayonne sur mon passé, guérissant les blessures des trahisons anciennes. Elle rayonne sur mon présent, brûlant les obstacles actuels. Elle rayonne sur mon futur, éclairant le chemin et chassant les embûches avant même que j'y arrive. Je suis proactif dans la prière. Je n'attends pas l'attaque, je sature l'espace de présence divine. Je convoque les vertus contraires aux vices qui m'attaquent. Contre la jalousie, j'invoque la charité. Contre la haine, j'invoque l'amour. Contre l'avarice du cœur, j'invoque la générosité. Contre l'orgueil des ennemis, j'invoque l'humilité de saint Benoît, qui est une arme redoutable. L'humilité qui fait glisser le mal, car il n'a aucune prise sur elle. Je me revêts de cette humilité comme d'une cape d'invisibilité. Le mal cherche l'ego pour s'y accrocher, mais il ne trouve rien en moi, car je me suis caché en Christ. Je suis intouchable, car je suis transparent à la lumière et opaque aux ténèbres. Je sens la puissance de la règle de saint Benoît, maître de l'ordre dans le chaos de mes émotions. Ora et labora, prie et travaille. Je remets de l'ordre dans ma vie. Le désordre est la porte d'entrée du diable, l'ordre est le sceau de Dieu. Je chasse la confusion. Je chasse la paresse spirituelle. Je me tiens droit, sentinelle de ma propre âme. Je regarde l'horizon et je ne vois que la victoire. Les nuages noirs se sont dissipés, non pas par hasard, mais par la force de la parole prononcée. Le Verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous, et il habite en moi maintenant.
Cette prière n'est pas une simple récitation, c'est un acte créateur. Elle modifie la réalité. Elle change la structure moléculaire de l'air ambiant. Elle charge les ions de positivité. Je sens mon corps physique réagir. Les tensions dans ma nuque disparaissent. Le nœud dans mon estomac se délie. Mes mains cessent de trembler. C'est la guérison physique qui suit la délivrance spirituelle. Le corps exulte car l'âme est libre. Je remercie pour cette santé retrouvée. Je remercie pour cette vigueur nouvelle. Je suis prêt à affronter le monde, non plus en victime, mais en vainqueur. Je suis un soldat du Christ, armé par Saint Benoît, protégé par Marie, guidé par l'Esprit. La jalousie est devenue impuissante, elle est comme une flèche sans pointe, comme un serpent sans venin. Le mauvais œil est aveugle. Le mal est nul et non avenu. Je proclame la souveraineté de Dieu sur chaque seconde de ma vie à venir. Je consacre chaque respiration. Je consacre chaque battement de cœur. Je suis un sanctuaire vivant où le mal n'a pas le droit de citer. Dehors, les chiens. Dehors, les sorciers. Dehors, les impudiques. Ici, c'est le temple du Saint-Esprit. Et ce temple est gardé par une légion d'anges sous le commandement de Saint Michel et l'inspiration de Saint Benoît. La boucle est bouclée. La protection est sphérique, totale, holographique. Elle est au-dessus, en dessous, devant, derrière, à gauche, à droite. Je suis au centre de la volonté de Dieu, et c'est l'endroit le plus sûr de l'univers. Rien ne peut m'arriver qui ne soit filtré par l'amour de Dieu. Et si une épreuve doit venir, elle ne sera pas pour ma destruction, mais pour mon élévation. Même le mal, s'il tente de revenir, sera obligé de servir mon bien. C'est le secret ultime de la victoire. Dieu fait tout concourir au bien de ceux qu'il aime. Je transforme le plomb de l'attaque en or de la grâce. Je suis l'alchimiste de la foi. Je termine cette prière non pas en m'arrêtant, mais en entrant dans un état de prière perpétuelle. Mon cœur continue de chanter le crux sacra sit mihi lux, même quand ma bouche se tait. C'est une fréquence radio que je ne coupe jamais. Je reste branché sur le ciel. La ligne est ouverte. La grâce coule. La vie triomphe. La lumière règne. À jamais. Pour les siècles des siècles. C'est scellé. C'est dit. C'est fait. Prière puissante de Saint Benoît pour éloigner la jalousie, le mauvais œil et tout mal. L'air s'épaissit soudainement autour de moi, et je sens le poids d'un regard invisible qui pèse sur mes épaules, comme une chape de plomb fondu. Les ombres s'allongent dans les coins de la pièce et prennent des formes qui ne sont pas naturelles. Une froideur anormale s'insinue sous ma peau et cherche à glacer le sang qui coule dans mes veines. C'est le venin de la jalousie qui s'infiltre. C'est la lourdeur du mauvais œil qui tente de fermer mes paupières spirituelles. Je ressens cette oppression thoracique qui m'empêche de respirer la lumière de Dieu. Il
Il y a des chuchotements dans le silence qui ne sont pas les miens. Des pensées intrusives viennent heurter les parois de mon crâne comme des oiseaux de nuit affolés. Je perçois la présence de ce qui ne veut pas mon bien. La malveillance rôde comme un loup affamé autour de la bergerie de mon âme. Je sens les épines de la haine d'autrui se planter dans mon aura. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom. C'est le serpent qui ondule dans les hautes herbes de mon existence. Je vois la couleur de l'envie, qui est un vert maladif et putride. Je sens l'odeur du soufre qui tente de masquer le parfum de l'encens divin. Mes membres sont lourds, comme si je marchais dans un marécage de goudron. La fatigue qui m'accable n'est pas physique, mais spirituelle. C'est l'usure causée par le frottement constant contre le mal. Je discerne les liens invisibles que l'ennemi tente de tisser autour de mes chevilles pour me faire trébucher. Chaque pas devient un effort titanesque. La joie semble s'évaporer comme de l'eau sur une pierre brûlante. L'ennemi est là et il observe. Il calcule. Il attend la faille dans mon armure. Mais je ne suis pas seul dans cette obscurité grandissante. Je refuse de céder à la panique qui monte. Je refuse de laisser la peur paralyser mes réflexes de guerrier. Je rassemble mes forces intérieures. Je sens mon cœur battre la chamade, non par effroi, mais par anticipation du combat. Je prends conscience de la menace pour mieux la détruire. Je nomme ce qui m'attaque pour mieux le bannir. Jalousie, je te vois. Mauvais œil, je te sens. Maléfice, je te démasque. Tu n'es qu'une ombre qui tente d'imiter la nuit. Tu n'es qu'un bruit qui tente d'imiter le tonnerre. Je me dresse maintenant au milieu de la tempête. Je lève la tête vers le ciel qui semble fermé. J'ouvre ma bouche pour laisser sortir le cri de ma délivrance. Ce n'est pas une plainte, c'est un rugissement. Seigneur Dieu, entends ma voix qui déchire le voile du silence. Je crie vers les montagnes éternelles. Je crie vers les abysses de la miséricorde. Mon âme hurle ton nom. Je demande l'assistance immédiate et totale. Je ne demande pas un répit, je demande une victoire. Je ne demande pas une trêve, je demande l'extermination du mal qui me cerne. Viens à mon aide, car les eaux montent jusqu'à ma gorge. Viens, car les flèches de l'ennemi sifflent à mes oreilles. Je suis ton enfant, et je réclame mon héritage de protection. Je convoque la puissance des cieux. Je tire sur la corde de la cloche divine pour sonner le tocsin. Que ma prière soit comme une fusée éclairante dans la nuit noire. Qu'elle perce les nuages de la méchanceté humaine. Je n'ai que ma foi comme bouclier et ma parole comme épée, mais cela suffit. Je sens l'énergie monter en moi. C'est l'adrénaline de la foi. C'est le feu de l'esprit qui commence à crépiter. Je ne me tairai pas tant que la réponse ne sera pas descendue. Je frappe aux portes du paradis avec les poings de ma volonté. Ouvrez-vous, portes éternelles. Laissez passer la justice. J'appelle celui qui a vaincu le poison. J'appelle le patriarche des moines. J'appelle la terreur des démons. Saint Benoît, Père très saint,
entends mon appel. Sors de ta grotte de Subiaco. Sors de la gloire du mont Cassin. Viens avec ta robe noire, comme la nuit qui absorbe le mal. Viens avec ton visage buriné par la prière et le jeûne. Je sens la terre trembler sous l'impact de tes pas. Tu arrives et l'air change de densité. Tu apportes avec toi l'odeur de la sainteté, qui est comme celle du pain frais et du vin vieux. Je vois ta silhouette se dessiner dans la lumière divine. Tu tiens ton bâton de patriarche, ce bois dur qui a frappé le rocher. Tu tiens ta règle qui a ordonné le chaos de l'Occident. Les démons reculent déjà, car ils connaissent ton odeur. Ils se souviennent de tes victoires passées. Ils savent que tu ne négocies pas. Tu es le briseur d'idoles. Tu es le destructeur des bois sacrés païens. Tu es celui qui a fait éclater la coupe empoisonnée par le simple signe de la croix. Saint Benoît, dresse-toi devant moi comme un mur infranchissable. Sois la forteresse dans laquelle je me réfugie. Je vois maintenant l'arme que tu me tends. C'est la médaille sainte. C'est le bouclier rond et parfait. Je la visualise dans les moindres détails. Elle brille d'un éclat qui n'est pas de ce monde. Je vois la croix au centre, droite et fière. Je vois les lettres gravées qui brûlent comme des charbons ardents. C-S-S-M-L Crux sacra sit mihi lux. Que la croix sainte soit ma lumière. Je vois les autres lettres qui forment le rempart. N, D, S, M, D. Non Draco, sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. C'est une déclaration de guerre gravée dans le métal. C'est une formule atomique, spirituelle. Chaque lettre est un bataillon d'anges. Chaque inscription est un coup de marteau sur la tête du serpent. Je vois le Vade Retro Satana inscrit sur le pourtour. Arrière Satan. C'est l'ordre absolu. C'est la loi martiale divine. Je tiens cette médaille dans mon esprit et elle devient brûlante. Elle est plus lourde qu'une étoile à neutrons. Elle pulse d'une énergie radioactive sainte. Elle est le point focal de toute la puissance de l'exorcisme. Elle est le miroir qui renvoie le mal à son envoyeur. Elle est le bouclier qui absorbe le choc et le convertit en lumière. Je brandis cette médaille face à la jalousie. Je la brandis face au mauvais œil. Le contact a lieu maintenant. Le choc est violent. C'est la collision entre la matière noire du mal et la lumière pure de la grâce. Il y a des étincelles spirituelles qui jaillissent. J'entends le sifflement du mal qui brûle au contact du sacré. La jalousie hurle car elle est dévoilée. Le mauvais œil pleure des larmes de sang car il est aveuglé par l'éclat de la croix. Les chaînes se tendent jusqu'à rompre. Le poids sur ma poitrine est soulevé par une main invisible. C'est une explosion silencieuse qui repousse les ténèbres vers les coins de l'univers. La médaille agit comme un réacteur nucléaire de foi. Elle purifie l'atmosphère instantanément. Les ombres se tordent de douleur. Elles ne peuvent supporter la proximité de Saint Benoît. Le mal essaie de résister.
Il s'accroche comme une tique. Il essaie de murmurer que cela ne marchera pas. Il essaie de me faire douter de ma propre prière. Il envoie des images de mes échecs passés. Il tente de me faire croire que je mérite ce malheur. C'est la contre-attaque du menteur. Le serpent se raidit et tente de mordre une dernière fois. Il injecte le poison de la culpabilité. Il serre ses anneaux autour de mon espérance. La pression augmente. Je sens la sueur perler sur mon front. Le combat devient corps à corps. C'est une lutte dans la boue spirituelle. Mais je ne lâche pas la main de Saint Benoît. Je ne détourne pas les yeux de la croix. Je renforce ma prise sur la vérité. Je sais que cette résistance est la preuve que la libération est proche. Le mal ne se débat que lorsqu'il est acculé. Je redouble d'intensité. Je convoque maintenant le sang. Non pas le mien, mais celui de l'agneau. Je convoque la lignée des saints qui ont prié avant moi. Je fais appel à mes ancêtres dans la foi. Je sens derrière moi des milliers de moines bénédictins qui chantent en grégorien. Leurs voix basses et profondes forment un tapis vibratoire qui déstabilise l'ennemi. Je suis soutenu par des siècles de prières ininterrompues. Je suis le maillon d'une chaîne incassable. Le sang du Christ coule sur cette situation. Il lave les mémoires. Il coupe les liens transgénérationnels. Si cette jalousie vient d'un héritage ancien, elle est brisée maintenant. Si ce mauvais œil a été lancé par des aïeux, il est annulé maintenant. Je plonge mes racines dans la terre sainte de l'Église. Je puise la force des martyrs. Rien ne peut résister à cette avalanche d'histoires sacrées. Le mal est un nouveau venu face à l'éternité de Dieu. Je sens maintenant la purification gagner mes sens. Mes yeux sont lavés avec le collier de la vérité. Je ne vois plus les illusions de la peur. Je vois la réalité de la victoire. Mes oreilles sont débouchées. Je n'entends plus les sifflements de la haine. J'entends le chant des anges. Ma bouche est purifiée par un charbon ardent. Je ne prononce plus de paroles de défaite. Je ne prophétise que la vie. Ma peau devient imperméable aux flèches enflammées. Je revêts l'armure de lumière. Mon odorat spirituel discerne le bien du mal. Je sens le parfum du nard et de la myrrhe. La purification pénètre plus profond. Elle entre dans mon esprit. La guerre psychologique s'arrête. Le brouillard mental se dissipe comme la brume au soleil levant. Les pensées obsessionnelles sont tranchées nettes par le glaive de l'archange. L'anxiété qui me nouait l'estomac se dénoue. La dépression qui voulait m'engloutir est asséchée. Je retrouve la clarté. Je retrouve la logique divine. Je pense avec la pensée du Christ. La jalousie des autres ne m'atteint plus, car je sais qui je suis. Leur regard glisse sur moi comme l'eau sur les plumes du cygne. Je suis immunisé contre le poison de la comparaison. Je suis libéré de la prison du regard d'autrui. Mon esprit est une citadelle imprenable gardée par Saint Benoît.
Et maintenant, j'étends cette protection. Je ne prie plus seulement pour moi. Je pousse les murs de ma prière. Je l'étends aux quatre coins de ma maison. Je trace une ligne de feu autour de ma propriété. Que chaque porte soit scellée par le sang de l'agneau. Que chaque fenêtre soit gardée par une sentinelle céleste. Je bénis les fondations de ma demeure. Je bénis le toit qui nous abrite. Je chasse tout esprit de dispute de mon foyer. Je chasse tout esprit de division de ma famille. Que la jalousie ne franchisse pas le seuil de ma porte. Que le mauvais œil se crève en regardant ma maison. Je place mes enfants sous le manteau de Saint Benoît. Je place mon conjoint sous l'égide de la croix. Je place mes finances, mon travail, mes projets dans le coffre-fort de la Providence. Rien de ce qui m'appartient ne sera touché. Le chien de garde de l'enfer est muselé. La zone est sécurisée. La lumière remplit chaque pièce, du grenier à la cave. Les atomes même de l'air de ma maison vibrent à la fréquence de la paix. C'est le triomphe total. Je vois l'ennemi à terre. Il n'est plus qu'une poussière que le vent balaie. La tête du serpent est écrasée sous le talon de la Vierge, invoquée par Benoît. Il n'y a plus de combat, il n'y a que la victoire. Le mal a été pulvérisé. Il a été renvoyé dans les ténèbres extérieures. La coupe de poison est brisée en 1000 morceaux. Le corbeau a emporté le pain empoisonné loin d'ici. Je me tiens debout sur le champ de bataille, intact. Je suis plus fort qu'avant. J'ai traversé le feu et je n'ai pas brûlé. J'ai traversé les eaux et je ne me suis pas noyé. La gloire de Dieu resplendit sur les ruines de mes ennemis. C'est une victoire écrasante, définitive, sans appel. Le décret divin a été exécuté. La sentence est tombée. Je suis libre. Totalement, absolument, irrémédiablement libre. Et maintenant, le calme revient. C'est le silence après la tempête, mais c'est un silence habité. C'est la plénitude. Mon cœur ralentit son rythme pour s'accorder au battement de l'univers. Je respire à plein poumon l'air de la liberté. Je rends grâce. Merci Seigneur pour ta puissance. Merci Saint Benoît pour ton intercession musclée. Merci Ange Gardien pour votre vigilance. Je scelle cette prière dans le béton de la foi. Je la scelle avec le signe de la croix. Rien ne pourra défaire ce qui vient d'être fait. La protection est active. Le bouclier est en place. La lumière est allumée et elle ne s'éteindra plus. Je suis enveloppé dans la paix du Christ. Pax. C'est le mot de Saint Benoît. Pax. Que la paix soit mon rempart. Pax. Que la paix soit ma force. Je marche maintenant dans la lumière, sans peur, sans doute, sans chaîne. Tout est accompli. Tout est nettoyé. Tout est béni. Amen, Amen, Amen.
C'est une structure d'acier spirituel qui vient d'être érigée autour de moi, et je sens sa solidité jusque dans la moelle de mes os. Je ne m'arrête pas de prier, car la vigilance est la mère de la sûreté. Je continue de creuser les fondations de cette forteresse. Je descends plus bas, là où les racines de l'âme touchent le mystère de la création. Je demande à Saint Benoît de surveiller les portes de mon subconscient, là où les rêves se forment, là où les peurs archaïques se cachent. Que même mon sommeil soit une liturgie de protection. Que mes rêves soient lavés de toute influence néfaste. Si le mauvais œil tente de m'atteindre pendant que je dors, qu'il trouve une épée flamboyante à l'entrée de mon esprit onirique. Je demande que la jalousie qui a pu être projetée sur moi se transforme en bénédiction pour ceux qui l'ont envoyée, afin de neutraliser le cycle de la haine. Que leur feu se change en eau. Que leur amertume se change en miel, non pour eux, mais pour que le projectile qui m'était destiné devienne inoffensif comme un pétale de rose. Je visualise la médaille de Saint Benoît devenir immense, grande comme un soleil, et se placer au zénith de ma vie. Elle rayonne sur mon passé, guérissant les blessures des trahisons anciennes. Elle rayonne sur mon présent, brûlant les obstacles actuels. Elle rayonne sur mon futur, éclairant le chemin et chassant les embûches avant même que j'y arrive. Je suis proactif dans la prière. Je n'attends pas l'attaque, je sature l'espace de présence divine. Je convoque les vertus contraires aux vices qui m'attaquent. Contre la jalousie, j'invoque la charité. Contre la haine, j'invoque l'amour. Contre l'avarice du cœur, j'invoque la générosité. Contre l'orgueil des ennemis, j'invoque l'humilité de Saint Benoît, qui est une arme redoutable. L'humilité qui fait glisser le mal, car il n'a aucune prise sur elle. Je me revêts de cette humilité comme d'une cape d'invisibilité. Le mal cherche l'ego pour s'y accrocher, mais il ne trouve rien en moi, car je me suis caché en Christ. Je suis intouchable, car je suis transparent à la lumière et opaque aux ténèbres. Je sens la puissance de la règle de Saint Benoît, mettre de l'ordre dans le chaos de mes émotions. Ora et labora, prie et travaille. Je remets de l'ordre dans ma vie. Le désordre est la porte d'entrée du diable, l'ordre est le sceau de Dieu. Je chasse la confusion. Je chasse la paresse spirituelle. Je me tiens droit, sentinelle de ma propre âme. Je regarde l'horizon et je ne vois que la victoire. Les nuages noirs se sont dissipés, non pas par hasard, mais par la force de la parole prononcée. Le Verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous, et il habite en moi maintenant. Cette prière n'est pas une simple récitation, c'est un acte créateur. Elle modifie la réalité. Elle change la structure moléculaire de l'air ambiant. Elle charge les ions de positivité. Je sens mon corps physique réagir. Les tensions dans ma nuque disparaissent. Le nœud dans mon estomac se délie. Mes mains cessent de trembler. C'est la guérison physique qui suit la délivrance spirituelle. Le corps exulte car l'âme est libre. Je remercie pour cette santé retrouvée. Je remercie pour cette vigueur nouvelle. Je suis prêt à affronter le monde, non plus en victime, mais en vainqueur.
Je suis un soldat du Christ, armé par saint Benoît, protégé par Marie, guidé par l'Esprit. La jalousie est devenue impuissante, elle est comme une flèche sans pointe, comme un serpent sans venin. Le mauvais œil est aveugle. Le mal est nul et non avenu. Je proclame la souveraineté de Dieu sur chaque seconde de ma vie à venir. Je consacre chaque respiration. Je consacre chaque battement de cœur. Je suis un sanctuaire vivant où le mal n'a pas le droit de citer. Dehors, les chiens. Dehors, les sorciers. Dehors, les impudiques. Ici, c'est le temple du Saint-Esprit. Et ce temple est gardé par une légion d'anges sous le commandement de Saint Michel et l'inspiration de Saint Benoît. La boucle est bouclée. La protection est sphérique, totale, holographique. Elle est au-dessus, en dessous, devant, derrière, à gauche, à droite. Je suis au centre de la volonté de Dieu, et c'est l'endroit le plus sûr de l'univers. Rien ne peut m'arriver qui ne soit filtré par l'amour de Dieu. Et si une épreuve doit venir, elle ne sera pas pour ma destruction, mais pour mon élévation. Même le mal, s'il tente de revenir, sera obligé de servir mon bien. C'est le secret ultime de la victoire. Dieu fait tout concourir au bien de ceux qu'il aime. Je transforme le plomb de l'attaque en or de la grâce. Je suis l'alchimiste de la foi. Je termine cette prière non pas en m'arrêtant, mais en entrant dans un état de prière perpétuel. Mon cœur continue de chanter le crux sacra sit mihi lux, même quand ma bouche se tait. C'est une fréquence radio que je ne coupe jamais. Je reste branché sur le ciel. La ligne est ouverte. La grâce coule. La vie triomphe. La lumière règne. À jamais. Pour les siècles des siècles. C'est scellé. C'est dit. C'est fait. Prière puissante de saint Benoît pour éloigner la jalousie, le mauvais œil et tout mal. L'air s'épaissit soudainement autour de moi, et je sens le poids d'un regard invisible qui pèse sur mes épaules, comme une chape de plomb fondu. Les ombres s'allongent dans les coins de la pièce et prennent des formes qui ne sont pas naturelles. Une froideur anormale s'insinue sous ma peau et cherche à glacer le sang qui coule dans mes veines. C'est le venin de la jalousie qui s'infiltre. C'est la lourdeur du mauvais œil qui tente de fermer mes paupières spirituelles. Je ressens cette oppression thoracique qui m'empêche de respirer la lumière de Dieu. Il y a des chuchotements dans le silence qui ne sont pas les miens. Des pensées intrusives viennent heurter les parois de mon crâne comme des oiseaux de nuit affolés. Je perçois la présence de ce qui ne veut pas mon bien. La malveillance rôde comme un loup affamé autour de la bergerie de mon âme. Je sens les épines de la haine d'autrui se planter dans mon aura. C'est une attaque sournoise qui ne dit pas son nom. C'est le serpent qui ondule dans les hautes herbes de mon existence. Je vois la couleur de l'envie, qui est un vert maladif et putride. Je sens l'odeur du soufre qui tente de masquer le parfum de l'encens divin. Mes membres sont lourds, comme si je marchais dans un marécage de goudron.
La fatigue qui m'accable n'est pas physique, mais spirituelle. C'est l'usure causée par le frottement constant contre le mal. Je discerne les liens invisibles que l'ennemi tente de tisser autour de mes chevilles pour me faire trébucher. Chaque pas devient un effort titanesque. La joie semble s'évaporer comme de l'eau sur une pierre brûlante. L'ennemi est là et il observe. Il calcule. Il attend la faille dans mon armure. Mais je ne suis pas seul dans cette obscurité grandissante. Je refuse de céder à la panique qui monte. Je refuse de laisser la peur paralyser mes réflexes de guerrier. Je rassemble mes forces intérieures. Je sens mon cœur battre la chamade, non par effroi, mais par anticipation du combat. Je prends conscience de la menace pour mieux la détruire. Je nomme ce qui m'attaque pour mieux le bannir. Jalousie, je te vois. Mauvais œil, je te sens. Maléfice, je te démasque. Tu n'es qu'une ombre qui tente d'imiter la nuit. Tu n'es qu'un bruit qui tente d'imiter le tonnerre. Je me dresse maintenant au milieu de la tempête. Je lève la tête vers le ciel qui semble fermé. J'ouvre ma bouche pour laisser sortir le cri de ma délivrance. Ce n'est pas une plainte, c'est un rugissement. Seigneur Dieu, entends ma voix qui déchire le voile du silence. Je crie vers les montagnes éternelles. Je crie vers les abysses de la miséricorde. Mon âme hurle ton nom. Je demande l'assistance immédiate et totale. Je ne demande pas un répit, je demande une victoire. Je ne demande pas une trêve, je demande l'extermination du mal qui me cerne. Viens à mon aide, car les eaux montent jusqu'à ma gorge. Viens, car les flèches de l'ennemi sifflent à mes oreilles. Je suis ton enfant, et je réclame mon héritage de protection. Je convoque la puissance des cieux. Je tire sur la corde de la cloche divine pour sonner le tocsin. Que ma prière soit comme une fusée éclairante dans la nuit noire. Qu'elle perce les nuages de la méchanceté humaine. Je n'ai que ma foi comme bouclier et ma parole comme épée, mais cela suffit. Je sens l'énergie monter en moi. C'est l'adrénaline de la foi. C'est le feu de l'esprit qui commence à crépiter. Je ne me tairai pas tant que la réponse ne sera pas descendue. Je frappe aux portes du paradis avec les poings de ma volonté. Ouvrez-vous, portes éternelles. Laissez passer la justice. J'appelle celui qui a vaincu le poison. J'appelle le patriarche des moines. J'appelle la terreur des démons. Saint Benoît, Père très saint, entends mon appel. Sors de ta grotte de Subiaco. Sors de la gloire du mont Cassin. Viens avec ta robe noire, comme la nuit qui absorbe le mal. Viens avec ton visage buriné par la prière et le jeûne. Je sens la terre trembler sous l'impact de tes pas. Tu arrives et l'air change de densité. Tu apportes avec toi l'odeur de la sainteté, qui est comme celle du pain frais et du vin vieux. Je vois ta silhouette se dessiner dans la lumière divine. Tu tiens ton bâton de patriarche, ce bois dur qui a frappé le rocher. Tu tiens ta règle qui a ordonné le chaos de l'Occident. Les démons reculent déjà, car ils connaissent ton odeur. Ils se souviennent de tes victoires passées.
Ils savent que tu ne négocies pas. Tu es le briseur d'idoles. Tu es le destructeur des bois sacrés païens. Tu es celui qui a fait éclater la coupe empoisonnée par le simple signe de la croix. Saint Benoît, dresse-toi devant moi comme un mur infranchissable. Sois la forteresse dans laquelle je me réfugie. Je vois maintenant l'arme que tu me tends. C'est la médaille sainte. C'est le bouclier rond et parfait. Je la visualise dans les moindres détails. Elle brille d'un éclat qui n'est pas de ce monde. Je vois la croix au centre, droite et fière. Je vois les lettres gravées qui brûlent comme des charbons ardents. C-S-S-M-L Crux sacra sit mihi lux. Que la croix sainte soit ma lumière. Je vois les autres lettres qui forment le rempart. N, D, S, M, D. Non Draco, sit mihi dux. Que le dragon ne soit pas mon guide. C'est une déclaration de guerre gravée dans le métal. C'est une formule atomique, spirituelle. Chaque lettre est un bataillon d'anges. Chaque inscription est un coup de marteau sur la tête du serpent. Je vois le Vade Retro Satana inscrit sur le pourtour. Arrière Satan. C'est l'ordre absolu. C'est la loi martiale divine. Je tiens cette médaille dans mon esprit et elle devient brûlante. Elle est plus lourde qu'une étoile à neutrons. Elle pulse d'une énergie radioactive sainte. Elle est le point focal de toute la puissance de l'exorcisme. Elle est le miroir qui renvoie le mal à son envoyeur. Elle est le bouclier qui absorbe le choc et le convertit en lumière. Je brandis cette médaille face à la jalousie. Je la brandis face au mauvais œil. Le contact a lieu maintenant. Le choc est violent. C'est la collision entre la matière noire du mal et la lumière pure de la grâce. Il y a des étincelles spirituelles qui jaillissent. J'entends le sifflement du mal qui brûle au contact du sacré. La jalousie hurle car elle est dévoilée. Le mauvais œil pleure des larmes de sang car il est aveuglé par l'éclat de la croix. Les chaînes se tendent jusqu'à rompre. Le poids sur ma poitrine est soulevé par une main invisible. C'est une explosion silencieuse qui repousse les ténèbres vers les coins de l'univers. La médaille agit comme un réacteur nucléaire de foi. Elle purifie l'atmosphère instantanément. Les ombres se tordent de douleur. Elles ne peuvent supporter la proximité de Saint Benoît. Le mal essaie de résister. Il s'accroche comme une tique. Il essaie de murmurer que cela ne marchera pas. Il essaie de me faire douter de ma propre prière. Il envoie des images de mes échecs passés. Il tente de me faire croire que je mérite ce malheur. C'est la contre-attaque du menteur. Le serpent se raidit et tente de mordre une dernière fois. Il injecte le poison de la culpabilité. Il serre ses anneaux autour de mon espérance. La pression augmente. Je sens la sueur perler sur mon front. Le combat devient corps à corps. C'est une lutte dans la boue spirituelle. Mais je ne lâche pas la main de Saint Benoît. Je ne détourne pas les yeux de la croix.
je renforce ma prise sur la vérité. Je sais que cette résistance est la preuve que la libération est proche. Le mal ne se débat que lorsqu'il est acculé. Je redouble d'intensité. Je convoque maintenant le sang. Non pas le mien, mais celui de l'agneau. Je convoque la lignée des saints qui ont prié avant moi. Je fais appel à mes ancêtres dans la foi. Je sens derrière moi des milliers de moines bénédictins qui chantent en grégorien. Leurs voix basses et profondes forment un tapis vibratoire qui déstabilise l'ennemi. Je suis soutenu par des siècles de prières ininterrompues. Je suis le maillon d'une chaîne incassable. Le sang du Christ coule sur cette situation. Il lave les mémoires. Il coupe les liens transgénérationnels. Si cette jalousie vient d'un héritage ancien, elle est brisée maintenant. Si ce mauvais œil a été lancé par des aïeux, il est annulé maintenant. Je plonge mes racines dans la terre sainte de l'Église. Je puise la force des martyrs. Rien ne peut résister à cette avalanche d'histoires sacrées. Le mal est un nouveau venu face à l'éternité de Dieu. Je sens maintenant la purification gagner mes sens. Mes yeux sont lavés avec le collier de la vérité. Je ne vois plus les illusions de la peur. Je vois la réalité de la victoire. Mes oreilles sont débouchées. Je n'entends plus les sifflements de la haine. J'entends le chant des anges. Ma bouche est purifiée par un charbon ardent. Je ne prononce plus de paroles de défaite. Je ne prophétise que la vie. Ma peau devient imperméable aux flèches enflammées. Je revêts l'armure de lumière. Mon odorat spirituel discerne le bien du mal. Je sens le parfum du nard et de la myrrhe. La purification pénètre plus profond. Elle entre dans mon esprit. La guerre psychologique s'arrête. Le brouillard mental se dissipe comme la brume au soleil levant. Les pensées obsessionnelles sont tranchées nettes par le glaive de l'archange. L'anxiété qui me nouait l'estomac se dénoue. La dépression qui voulait m'engloutir est asséchée. Je retrouve la clarté. Je retrouve la logique divine. Je pense avec la pensée du Christ. La jalousie des autres ne m'atteint plus, car je sais qui je suis. Leur regard glisse sur moi comme l'eau sur les plumes du cygne. Je suis immunisé contre le poison de la comparaison. Je suis libéré de la prison du regard d'autrui. Mon esprit est une citadelle imprenable gardée par saint Benoît. Et maintenant, j'étends cette protection. Je ne prie plus seulement pour moi. Je pousse les murs de ma prière. Je l'étends aux quatre coins de ma maison. Je trace une ligne de feu autour de ma propriété. Que chaque porte soit scellée par le sang de l'agneau. Que chaque fenêtre soit gardée par une sentinelle céleste. Je bénis les fondations de ma demeure. Je bénis le toit qui nous abrite. Je chasse tout esprit de dispute de mon foyer. Je chasse tout esprit de division de ma famille. Que la jalousie ne franchisse pas le seuil de ma porte. Que le mauvais œil se crève en regardant ma maison. Je place mes enfants sous le manteau de saint Benoît. Je place mon conjoint sous l'égide de la croix.
Je place mes finances, mon travail, mes projets dans le coffre-fort de la Providence. Rien de ce qui m'appartient ne sera touché. Le chien de garde de l'enfer est muselé. La zone est sécurisée. La lumière remplit chaque pièce, du grenier à la cave. Les atomes même de l'air de ma maison vibrent à la fréquence de la paix. C'est le triomphe total. Je vois l'ennemi à terre. Il n'est plus qu'une poussière que le vent balaie. La tête du serpent est écrasée sous le talon de la Vierge, invoquée par Benoît. Il n'y a plus de combat, il n'y a que la victoire. Le mal a été pulvérisé. Il a été renvoyé dans les ténèbres extérieures. La coupe de poison est brisée en 1000 morceaux. Le corbeau a emporté le pain empoisonné loin d'ici. Je me tiens debout sur le champ de bataille, intact. Je suis plus fort qu'avant. J'ai traversé le feu et je n'ai pas brûlé. J'ai traversé les eaux et je ne me suis pas noyé. La gloire de Dieu resplendit sur les ruines de mes ennemis. C'est une victoire écrasante, définitive, sans appel. Le décret divin a été exécuté. La sentence est tombée. Je suis libre. Totalement, absolument, irrémédiablement libre. Et maintenant, le calme revient. C'est le silence après la tempête. Mais c'est un silence habité. C'est la plénitude. Mon cœur ralentit son rythme pour s'accorder au battement de l'univers. Je respire à plein poumon l'air de la liberté. Je rends grâce. Merci Seigneur pour ta puissance. Merci Saint Benoît pour ton intercession musclée. Merci Ange Gardien pour votre vigilance. Je scelle cette prière dans le béton de la foi. Je la scelle avec le signe de la croix. Rien ne pourra défaire ce qui vient d'être fait. La protection est active. Le bouclier est en place. La lumière est allumée et elle ne s'éteindra plus. Je suis enveloppé dans la paix du Christ. Pax. C'est le mot de Saint Benoît. Pax. Que la paix soit mon rempart. Pax. Que la paix soit ma force. Je marche maintenant dans la lumière, sans peur, sans doute, sans chaîne. Tout est accompli. Tout est nettoyé. Tout est béni. Amen, Amen, Amen. C'est une structure d'acier spirituel qui vient d'être érigée autour de moi, et je sens sa solidité jusque dans la moelle de mes os. Je ne m'arrête pas de prier, car la vigilance est la mère de la sûreté. Je continue de creuser les fondations de cette forteresse. Je descends plus bas, là où les racines de l'âme touchent le mystère de la création. Je demande à Saint Benoît de surveiller les portes de mon subconscient, là où les rêves se forment, là où les peurs archaïques se cachent. Que même mon sommeil soit une liturgie de protection. Que mes rêves soient lavés de toute influence néfaste. Si le mauvais œil tente de m'atteindre pendant que je dors, qu'il trouve une épée flamboyante
à l'entrée de mon esprit onirique. Je demande que la jalousie qui a pu être projetée sur moi se transforme en bénédiction pour ceux qui l'ont envoyée, afin de neutraliser le cycle de la haine. Que leur feu se change en eau, que leur amertume se change en miel, non pour eux, mais pour que le projectile qui m'était destiné devienne inoffensif comme un pétale de rose. Je visualise la médaille de Saint Benoît devenir immense, grande comme un soleil, et se placer au zénith de ma vie. Elle rayonne sur mon passé, guérissant les blessures des trahisons anciennes. Elle rayonne sur mon présent, brûlant les obstacles actuels. Elle rayonne sur mon futur, éclairant le chemin et chassant les embûches avant même que j'y arrive. Je suis proactif dans la prière. Je n'attends pas l'attaque, je sature l'espace de présence divine. Je convoque les vertus contraires aux vices qui m'attaquent. Contre la jalousie, j'invoque la charité. Contre la haine, j'invoque l'amour. Contre l'avarice du cœur, j'invoque la générosité. Contre l'orgueil des ennemis, j'invoque l'humilité de Saint Benoît, qui est une arme redoutable. L'humilité qui fait glisser le mal, car il n'a aucune prise sur elle. Je me revêts de cette humilité comme d'une cape d'invisibilité. Le mal cherche l'ego pour s'y accrocher, mais il ne trouve rien en moi, car je me suis caché en Christ. Je suis intouchable, car je suis transparent à la lumière et opaque aux ténèbres. Je sens la puissance de la règle de Saint Benoît, mettre de l'ordre dans le chaos de mes émotions. Ora et labora, prie et travaille. Je remets de l'ordre dans ma vie. Le désordre est la porte d'entrée du diable, l'ordre est le sceau de Dieu. Je chasse la confusion. Je chasse la paresse spirituelle. Je me tiens droit, sentinelle de ma propre âme. Je regarde l'horizon et je ne vois que la victoire. Les nuages noirs se sont dissipés, non pas par hasard, mais par la force de la parole prononcée. Le Verbe s'est fait chair et il a habité parmi nous, et il habite en moi maintenant. Cette prière n'est pas une simple récitation, c'est un acte créateur. Elle modifie la réalité. Elle change la structure moléculaire de l'air ambiant. Elle charge les ions de positivité. Je sens mon corps physique réagir. Les tensions dans ma nuque disparaissent. Le nœud dans mon estomac se délie. Mes mains cessent de trembler. C'est la guérison physique qui suit la délivrance spirituelle. Le corps exulte car l'âme est libre. Je remercie pour cette santé retrouvée. Je remercie pour cette vigueur nouvelle. Je suis prêt à affronter le monde, non plus en victime, mais en vainqueur. Je suis un soldat du Christ, armé par Saint Benoît, protégé par Marie, guidé par l'Esprit. La jalousie est devenue impuissante, elle est comme une flèche sans pointe, comme un serpent sans venin. Le mauvais œil est aveugle. Le mal est nul et non avenu. Je proclame la souveraineté de Dieu sur chaque seconde de ma vie à venir. Je consacre chaque respiration. Je consacre chaque battement de cœur. Je suis un sanctuaire vivant où le mal n'a pas le droit de citer. Dehors, les chiens. Dehors, les sorciers. Dehors, les impudiques. Ici, c'est le temple du Saint-Esprit.
et ce temple est gardé par une légion d'anges sous le commandement de Saint Michel et l'inspiration de Saint Benoît. La boucle est bouclée. La protection est sphérique, totale, holographique. Elle est au-dessus, en dessous, devant, derrière, à gauche, à droite. Je suis au centre de la volonté de Dieu, et c'est l'endroit le plus sûr de l'univers. Rien ne peut m'arriver qui ne soit filtré par l'amour de Dieu. Et si une épreuve doit venir, elle ne sera pas pour ma destruction, mais pour mon élévation. Même le mal, s'il tente de revenir, sera obligé de servir mon bien. C'est le secret ultime de la victoire. Dieu fait tout concourir au bien de ceux qu'il aime. Je transforme le plomb de l'attaque en or de la grâce. Je suis l'alchimiste de la foi. Je termine cette prière non pas en m'arrêtant, mais en entrant dans un état de prière perpétuel. Mon cœur continue de chanter le Crux Sacra Sit Mihi Lux, même quand ma bouche se tait. C'est une fréquence radio que je ne coupe jamais. Je reste branché sur le ciel. La ligne est ouverte. La grâce coule. La vie triomphe. La lumière règne. À jamais. Pour les siècles des siècles. C'est scellé. C'est dit. C'est fait.